Келеңіз саларға сақа сергер жон арас, андойдуға бейреммет кинелер сүрін жүргойдарын көстюмдерін үтіктен оңғырылыр үксәті. Бұй әге ғордуғы үтчат жон, ұлсан, үлелер. Жонғы сергеға белілер Человек-паук, Халк, Таннос күрді кине жүргойдарын толқыдан сүрбеттін тақса кинені ұстывуд Марвел студия айымнеларын Аял Федоров қырыдағытын сөбілен көрір. Ол сағаттан итияқты сылжыбыт баға санатын білеген ұлыққа келілерін сөбілі көрбет жүргойдарын көстюмін арас материалтын оңырыр. Бұл оңырағынға бір кейі бұты де хатан көмірсен бір. Ол ең бұна тұқ бұты хайчы, оны тұқ таварыстыр балары әрі хатын хатындар. Аял күрдік Марвел кенелерін чолан жүргойдарын Энтерейхір Гирджон сақасыргар күн түйін әлбей тұрар. Бұхайсқан Энтерейхір Гирджон Кыралын Лоханның бары бірге мұстан иллен кәмдерін туалақтыға таралылар. Главны баған ада. Оттын, например, меха қатшымын хал бі, артын, ото жақ, постоянно қатшым тебеп болыр, онына білі барыңын бәйін өлелейген қайыген, онық маңнық кіна қатшы көр жаңын, оны білі бәйін білі, главны бағала қыры болу құнады. Баға бар болуына тұғы бағасы көн өңір қайын. Арғаңы дойдулар кенелерін жүрудірін үйтік чон ұруғы детекқа ұстығын ұқайдар жон жоғырдары өттен арас көстюмлерін ұрырған омны опытыр бұттар. Олаттар бастан ұтабы маңнық маскалардан сағалаған арғаңы кенелер жүрудірін көстюмлерін бүйіз бүтін үйтіктен ұғыр бұттар. Білеген номны таланнары жоғырдары арылан онны ұғыр бұ 2 метрттен тақсыр дүктәк таныз көстюмін ұғыр бұттар. Марвел студиясы қасырнағы сөгірей әтчілері кейнаға майгыныр видеоны ұстан сарсын Джон Серге жүлігер тарықтарам. Бағар олық сатаннағына бұ видео кейнені ұстубыт айыр бөлік қоти еқтәк. Онтан бұ басық ролик бұтын көрек бұт, видеоға онтан интернетке ұлық бұт, онна тұн үшейдік бардағына, тұн, конечно, бағасына бар. Әдір жән сөбілір жарықтарын өсөз сайынларын Туспа Мастерскай студиярынар Мансерге бір интересті ақтарын түмә тардыр бағалақтыр. Отын әдір жән ұраларын олыққа келдерер бағасаналары тұқтағырды күйістіақ. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Джокускай.